tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtoshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywàcè rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀ròng laq tuq dá Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀ròng laq tuq dá rvtø̀ vrv̀m Gvray jejú svng mvngú lú nìdø tiqdvchá rvtø̀ vrv̀m cúnshì we Gvray svng mòngkà svng tashì nø nònggùn kùngwà lushì lú nì lùng gø Gvray svngò shvmán jejú gømpaq tiqlùng íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèníò Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng Nazaret mvyuq yv́ngø màtoò we tvrà svng Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 54 ciq kèní 58 ciq vdùng taqø yv́ng lúnshìe. Angmaq nø gvzà dvdvm vtiq taqsórí yapè nø yadø í we zøtnøt rv́rnøt nvng dvdvm vtiqlv́m bv̀nlì walv́m jónònggùn nø kayv́ng kèní lú nòe ma wa vrùng lùng svng tá lúnshìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma gàmvlàì vl dø tiqdvchá kàru tiqbukò mv́r svng yv̀ng taqsórí kàciq rvt màshvla mvdv̀m shvlecè wa yv̀ng taqsórí kàciq rvt vdu bø dvgvp mvrà telùng svng nøngmaqí wá vdùv̄me. Wedø tiqdvchá Nazaret myuq taq vl vsvng rì shvngbeí nø Yesu Kristu kaq Mesia chv́ngkàng pè ku mvyà ngò. Angmaq nvng vsháke we vsvng tiq gǿ dø wa dvdutnò nø yà ngò lùng svng vtoshì lùng yv́ng lúnshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesu Kristu mvdv̀mø døngngàng we kv́mnøt màvl lùng nvng chutchv́ng Gvray ku màtoshì. Wervtnø weshvrà taqø dalv́m gø̀mla pà tiqlòngcè gø màdvtan yà ngò tvrà yv́ng lúnshìe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma Gvray svngò cúnshì we mòngkà nvng jejú ìshøtrì nø map lòngí shøò we nøt mvcø̀n vdùng kaq svng kadvgvp gø gùnglv́m mø̀í Gvray svngò jejú ìshøtrì gùnglv́m gvzà rvzaqe wa lùng svng vkvt dø shá lúnshìe. Shèdǿ mì we mòngkà íe. Mòngkà tashàì we gǿ vrv̀mí Gvray svngò mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng pàmvrá. Pàgø mø̀ng we ngà svng angí èshúnge, kadvgvp gø mègwvr angí ngà èrónge, vlø̀mrà màvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgáng tø̀m taq shvngø nø shvkse angí dvtaq we, ngà mvdv̀m taq kv́mzøp we nø angó jejú wa, ngàí lún bvngà gvray shvng nø jejú rì laq lún bvngà. Kàngpè anà ó mvrdvng, kømkøm shø̀ng nø tøp rvngà, vle ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe, kàngpè nà nvng wà cv̀n lvp íe, kàyv̀ng svng gø, kàngpè nà nvng wà. Pàgø mø̀ng we ngà svng angí shónge, kadvgvp gø mègwvr angí ngà èrónge, vlø̀mrà màvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgáng tø̀m taq shvngø nø shvkse angí dvtaq we, ngà mvdv̀m taq kv́mzøp we nø angó jejú wa, ngàí lún shóng nø jejú rì lá lún bø̀ngà. Kàngpè vnà ó mvdv̀ng kø̀mkøp shø̀ng nø tøp rvngà vle ngò we ngà svng nà roq ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nø nvng wa cv̀n lv́m íe. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Dvgaq tiq gø màvl ngà ó lvpat taq shvlaq tvng nø kàngpè nà wa. Yeah, yeah, èzø̀m èlv́ng ngà nà èshúng èwv̀mshì dø ngà gùng køp shvngbe vpshø̀nge. Kàngpè vnà ó mvdv̀ng kø̀mkøp shø̀ng nø tøp rvngà vle ngò we ngà svng nà roq ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nø nvng wa cv̀n lv́m íe. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Kàyv̀ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Akvt nø shvra Gegori í dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dòng taq nø Yesu coqcv́nrì taqkèní dvzv́r tiq gø yà ngì we Zing Simeon ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Zing Simeon nø Kleofas ò angcè íe. Yesu Kristu nvng angnvm vdu pè gø íe. Mati kàru, Luka kàru rì taq Zing Simeon ò angmè nø Yesu Kristu ò angmè Mari ò angnvm mè í we dang vtánshaq gø íe. Yesu coqcv́nrì í we dvzv́rrì 72 gø kèní tiq gø gø íe. Yesu Kristu muqlàng svng vbun bǿà we rvtø̀ shànshér pvlàcè gvray tuq ráì we rvtø̀ rì taq chvpdvp yv̀ng yà ngà we tiq gǿ gø íe. Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun bǿì mèpvng Emauk tvrà rá mø Yesu nvng tiqdø rvmnvng tiq gǿ nvng tvrà di we taq gø Zing Simeon vbá we íe. AD 62 nøng Paska bóy taq Jerusalem svra do pè James kaq svng Yuda vsvng rìí shvt yà ngà we íe. Ang nø Zing Simeon ò angnvm pè gø í yà ngì. Wemèpvng angnvm pè James shvrà taq Zing Simeon vrá rúng yà ngì we íe. Rvcv́ng cèrì ò shvngø̀mré angshv́r pv́ngshì we rvtø̀ í we rvt kv́mnøt vgùcè í we rvtø̀ taq shvngø̀mré svng vtù we Yesu Kristu nø gvray íe wa lòng svng vtù gvcvt we vsvng rì gvzà bung yà ngì. AD 66 taq gvrayí Zing Simeon svng Jerusalem nø vrø̀lv̄m we svng kàdvtut yà ngà we íe. Jerusalem kèní 65 ming vrúm we Bela svng svra do Zing Simeon vcv́lshì nø rúng yà ngì. Vbì nǿng vlí ráì we kvt weyv́ngø Titus cèrì Yuda móng svng gòng ráì nø Yuda vsvng rì kaq gvcvt rá Jerusalem svng shimaq gvyaqò ke pungwà shvlá dv́ngte wa ngò nø vtì dvbvtàò we móng vsvng rì kaq Jerusalem kèní màshvléò we màdvgò ngò weí dvkìò nø móng vsvng rì nvng móngøpshúrì kaq vtì svrí dvshíò we nvng svrí dvshíò weí vsvng rì dvshí yà ngà. AD 70 nǿng taq Jerusalem nø vrø̀lá mì. Inìgø Yesu Kristu nvng dvzv́rrì lv̀ngdø̀m dørø̀m v́mpà v̄m yà ngì we chø̀m mv̀ng nø gvyaqshì we màvl yv̀ng. Wervt weshvrà taq mvjv̀n zvmá mì mèpvng noqngø̀m tø̀ng nø ku v̀l ráì we tiqshvrà gø íe. Wemóng taq mvjv̀n rì zvmá mì mèpvng móng vsvng kayā gø vtvng ráì we íe. Wervtø̀ taq vrá Dawi dvcìrì svng vríshì nø shvtnaq nà kvt Saint Simeon nø lutshì lún yà ngà we íe. AD 1102 nøng taq vrá Irajan nø kv́m vsvngrì kaq dvki vrèò nø gvcvt ráà we í Saint Simeon svng gø tùng taq zv́ng yà ngà. Weyv́ngø Saint Simeon svng mvme nǿng naq høq dvki vrèò nø wurgáng mvdv̀m shvt yà ngà. Saint Simeon nø lvpat 120 nøng dv́ngte íe wa nø mvshǿrrì taq vrū yà ngà. Àng nø dvzv́rrì shvngbe kèní rvgaq mvdv̀mø lv̀ngdø̀m cúnshì yà ngì pè gø íe. Àng shì bǿì mèpvng dvzv́rrìò vbat gø be yà ngì wa nø vhú yà ngì we gø íe. Pàwálv́m wani Saint Simeon nø kàngpè Yesu nvng tiqdø bv̀nlì wà yà ngì pè gø í rvt íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Muqlàng rvmøtrì shèr nø lànggá cènvm svra mì shóngshø̀ng we rvmnvng nà nøt dv́ng mèyø̀m. Lv̀ngdø̀m kàngé angni taq gønshaq pvlacé góng màmvnglv́m rvt Yesuí nà ègoe. Yesuí go we kaq svng nàí akvt nvt caqò ní bòcv̀n cv̀n Yesu pvpum svng nà jera. Gønshaq shø̀mvng shaqò we pø̀zà shø̀mnvng rvgaq byolv́m tvrà rì yv̀ng pv̀npv̀n rì svng mèdèdorshì ni. Nà dvpvt Yesu nø mvshaqe. Rūngrūng waqcè we yv̀ngrè wàng vdòng taq kèní vtv́ng lap svng vmànà mì we yv̀ngcè go padø. Nòngø̀m chø̀m wàng vdòng taq mèyv̀ngshì we rvmnvng e kàngpè akvt nà tvng rá wa nø ègoe. Yesuí go we kaq svng nàí akvt vtaqò ní bòcv̀n cv̀n Yesu pvpum svng nà jera. Gønshaq shø̀mvng shaqò we pø̀zà shø̀mnvng rvgaq byolv́m tvrà rì yv̀ng pv̀npv̀n rì svng mèdèdorshì ni. Nà dvpvt Yesu nø dvshaqe le. Muqlàng rvmøtrì shèr nø lànggá cènvm svra mì shóngshø̀ng we rvmnvng nà nøt dv́ng mèyø̀m. Lv̀ngdø̀m kàngé angni taq gønshaq pvlacé góng màmvnglv́m rvt Yesuí nà ègoe. Yesuí go we kaq svng nàí akvt vtaqò ní bòcv̀n cv̀n Yesu pvpum svng nà jera. Gønshaq shø̀mvng shaqò we pø̀zà shø̀mnvng rvgaq byolv́m tvrà rì yv̀ng pv̀npv̀n rì svng mèdèdorshì ni. Nà dvpvt Yesu nø dvshaqe le. Yesu nø yore le. Nò nà pø̄, svring nà pø̄. Ingømø pàí nà zvng vkvpshìnge. Munggan yà màikàí ngà plunshì lv́ng kàngkvmø. Màimvn vn yv̀ng dì nø ngà plunshì màí nø shìnge. Nò nà pø̄, svring nà pø̄. Ingømø pàí nà zvng vkvpshìnge. Munggan yà màikàí ngà plunshì lv́ng kàngkvmø. Màimvn vn yv̀ng dì nø ngà plunshì màí nø shìnge. Èdì shø̀ kàngkvmø nà zvng nà lún bø̀ng nvng bwàí. Kàngkvmø nà zvng kà shvlung gvmø jejú zvng. O awvng nø sunu gvbunge. Plunshì angzvn èdvng svkàí sunu gvmtàí gvmø vdongkàí. Plunshì laq lún vkv́ng gvmø nøt zvng ngà zvng nà nøt zvng. Nò nà pø̄, svring nà pø̄. Ingømø pàí nà zvng vkvpshìnge. Munggan yà màikàí ngà plunshì lv́ng kàngkvmø. Màimvn vn yv̀ng dì nø ngà plunshì màí nø shìnge. Èdì shø̀ kàngkvmø nà zvng nà lún bø̀ng nvng bwàí. Kàngkvmø nà zvng kà shvlung gvmø jejú zvng. O awvng nø sunu gvbunge. Plunshì angzvn èdvng svkàí sunu gvmtàí gvmø vdongkàí. Plunshì laq lún vkv́ng gvmø nøt zvng ngà zvng nà nøt zvng. Èdì shø̀ kàngkvmø nà zvng nà lún bø̀ng nvng bwàí. Kàngkvmø nà zvng kà shvlung gvmø jejú zvng.